Алмайкен Саламаннан Кингис Хавсерин Лохтахтара, Уанна Кюхакрана Кюречилер. Бухасер Дебиги, Усалдан Лугун, Тимир Устаран Катарабель Сехпит, Уанна Кинилер, Улелерин Хамнастерин, Эхиханан Кюрдерюхпит. Олкордук Минет Бартура Илларион Папов, Кини, Бертугун Устаран Тюмси Салаячита, Сахар Республикатин Усуран Алмухтарин Мастера Волар. Эти хастер Данан Илларион. Да. Бу, Бертугун Тимир Устара, Бу, партнягин Егор Егорович Киндер хаалаптыр. Бу билеген бу банда хаддер болатты бу Афанасий Афанасий Евич Плёп, оңра тахарати мастера, усалдан мастера. Онда бу кине эмне кеттеп тутур турар усалдан мастера Калажесников Егор Егорович. Бу барем мен Киндерге беремиттер. Ол сагалачылар Герман Гаврилович, буны Кобров Анатолий Иванович, буны партнер Егор Егорович Ернячидра Волават. Беги Волавана, Лигин, Бехак Онрутнан, именно Бехак Онрутнан, Мана Арахана Тимирина Нуханабат, Лигин, Нержавейка, Тимир, Лигин, Тох, Онран Тахара, Хайрга, Уханарга, Лигин, Тимир, Атига Гембар. Олим, Беги Лигин, Догвардан, уже Усес Паларик Тулеливит, Усес Па Магазинник Тулеливит, Кильнерик тох парт опытын келер материалына қатысы елдер. Оны опыталар бұтыған бұ, обай бұтыған Готовча Парамалын ешке келебет, бұ кузняға, Айарус кузня тыған келебет, келеммен манна субуаталарға, өребілдерге, күнін молдыған барамын келеммет, хем бір манна әбінен барабыт. Әбінен үлілен, қаян, опыт тұтастан, бігінгіден қағатан. Онында бейі тоқ бұтыған кузня бұтыған атын серттен келендер емей өрінерлер. Біле атын хеттен ватсабынан көрөлдөр. Урук бастан Instagram бар эч, анын көрөлдөр эч, анын билген WhatsApp, Instagram жок. Ол эхин Instagramдан кайылдар, басабынан көрөлдөр, басабынан көрөлдөр календар үйрөнөлдөр. Социальный сетимдерине көрөнөрдөн бул усалдан улугар сырдак нигилеген. Анын үйрөтүү бийеде кылыбыра бийги үйрөнүп деген Бей басқа үйренеқ бетте. Герман Орилстаққа, Анатолий Ивановичқа басқа үйрене бет, яғни Егор Егоровичқа. Ол енде ұлдық жүйе берек құрының баран қалар. Бей үлі бет тағыма қалыбыра кенелер қайда қағылағыттыра, қайда қөремет бетте ол жүгіру барар. Оттан олар тұрағап. Бұяқ бұл сұрықта жүйе ұлдық жүйе, бұл білеген олар етіген деген бұяқ бұл сұрықта қамсабат. Кенелер әппет ол кірдяғастыр ұрық көбейгі Уақыты рүшталар бұл әппетсен аларынан жүр, онның жүр тұрар. Онда небер ұстал көріңізден арақсыр бұллаға дей? Арақсыр, аға. Оны бәйбет, еті көрімет, қыраты көмен қаян беребет. Білігін Нержавейкадан ұғана бұл үксін. Үксін Нержавейка, сонра қатырынан сәттен білігін жоңы бейірінен арейді қамағатық үшеддік барар. Табығастақ Сәпі біттемі. Бастан ұрық бұтынды ол темірігін бір бірбек кәлән бәйбет табарыстан бұтыған бұтшықтарғын бәйбет. Бұл бірбек кәлән бұл темір қайдаға бітейді демінің чейіне бейіқа көпсі кеттен. Тұттан көрем баран? Аға, тұттан көрем баран. Арас-арастан ұрық аты бұт. Ол қатарғытың қаяғының Бағалақ үріқті үлілі әтіқіне. Бейі құлыбыра күн айы үлілі біт. Күн айы бұғы құрғырғытынан, бұғы құрғырғытынан, аңи құрғырғытынан барытынан әріктіне біт. Мұнын көрбітін ол батарар мағынлар дақ бұт, донлар дақ бұт, бейділен ентон емен закат сұла бұт, онан ұлыры бұт. Атан сүрін үлі әті бұ болар бұл айы, жарық күт? Сүрін жарық бұ
دوري بيوس كدريوغا ها مرحبا بكم اتن سالغي بارن هبيت بو بيجن بيجن بيري بيتيغار بيجي اير اوستر اندستريا كوليدج دتن بهاي فيرغا تخصه جبت ومنتن بو ماسترسكاي بولر قستغنه خوسكو ارخسار انتن بيجي بيلين چوغا هخبت خومس انغراچلارغا امي تيمير اوسترا بولالار اول كردوك ادر كسكلاخ خومس اي بهاخ كينن باستان كيبسيتي قدي ها مجھے کی بہاس تر کی ایک ہے اللہ پس پتون اہا جارا کولنا نہ ہو رہا بت ہے بو مننے کولا بو مننا اتلنا ہے بو مننے بو یگن بو کڈی بو مستاق بو کلی کلی جنر بو مامین کلینن مامین کلینن کلی جنر اون کلی جنر مرا بو مہن بستان چچیون چچیون اورن اون بو مننے بو چگونن یچگن یتا مرا تیگن بیا ہے کہ بو مہا اللہنا ارانای بولر هب بس تقولون سب به والله أنا تتيجي تطبط بيجيني خبرة يربيت وش تطبط مين يربيت وش تطلب خبرة فن توري بانش تتيجي تطترته تتيج توجد تتيجي سمعته هو أشكر كني خيابات بيلان مسبت هب بيلان سمعنا البق أشكر كن وهندك برا أولي بنا ريا آها أشكر كن بلي سمعنا قابات بس والله أنا سمعنا الله كله شدو كورباتك والله أنا بين أراد بيرج مسكن وجه سما الله. تهارت الربو. أنت نفيا الله تيقن نادك ودك بالار. سبب بلين كنا أن تولي كدريوا قد تهدلين. جو بريمة بهيجم أتن أيين كتر كيف سيتيقا كراش ولا بتتن بفروس كير بتسب أرتا كمينن بختار قد سنة قص بولارين. بينا ألتون بيز قدين ولا تا ألتون بيز قدين كبالك قرتي مدي. إسهار كت تنسى. إسهار كت تنسى. أمم بولار. Онтон нердевек кетти отага 44 13. Онтон 44 13 ген стал көрөнгө болор болгон аде. Онтон бо тыйыстымны сахаба тиргер табадан табагаста. Табагаста арида тамби кылыбыр. Мен онтон така уанда кетен. Мен кылыбыр аджанын да бар, дейка мен ин бир клиенттерге мен аджанын да таккар, араны бар да таккар. О барата вешне ген болбак ба. Ordun da hani olup kaç dünne o beş ne hıddar diye bata. Kıyı kıyar anaydan tutar. Hep diye. Korok tutunlar, borustoy bağı bu yakalanlar, şöyle batık onuttan mücadeler bulurlar. Kıyı beyde gören ısır akına. O bu yakalı mi kağayınsa ne menür tutulukta. Onu koroktor kolubura olan baranlar acatamayını bu yakalı adlarına, hayatını. Kolubura bir kaya bakarı ötütünen bu yakalıkta süz buraya nefretti bir kolubura. Rimon, suğun hin baratın uğrabı. Тох парам бүтүнү кайыбыт уйнап турду. Ачана анну кетиден сыга курдук болор боллага ди. Тох ди. Атаны те бакыт мандай кайжанан каалла ни кайынтан тутулукта. А кайынтан ни кутулукта. Орок бу орок клиенин кулубуру анын чараскынын отторосу. Чараскынын оттору мында белеки менен Муса жаппытын көрөм анын тоготоган жан берилер жондор. Баяктаран се. Муну эмне жилдер булдай. Шүлөргө ден оорулду буяган алак атын болот. Hep tutu tutu ne kim arabaqa şuga kutdu qoran berik qa. Aha. Basta. Sep. Onda kraçlar bitim yakıtlı halar sep ilinden oqsor qoturu oğru etigit ol tuhalaq bolu etedin. Anıgı tuturalaq qoturu den. Sanalar. O etinde bolnoğunu bandı kat bitik qa. Ulura etinde bolnoğuna iyi qulura toq tik qa. Tuur tiski jerikten ordonlar bağlar. Bilgilen. Bilgilen olur iminde ayar tut. Dönler bağlamında bir hep. İler onurluktan sen. Beyi kılıbıra kaydaktağını beyi itinden onlara bir sep. Beyi bana onlara... Kağıt bir. Aha, beyi kayıs kağıt bir. İntem tuğra vapı kılıbıra. Bilgi satabıllığa kutundan hıcabıt onu in. Oğlu ümütüten kaydaktan tuğra anı. Kutuğra onuran. Hem bir kaydaktağını var vapı kılıbıra. Bir karakçılar bir beğenirin sana alın. Aha. Birleşik oyundu. Aha, sep. Сәп үчен мен хайс хагыт отын бах болар. А, бах болар. Сәп илла яны табиңге кепсетиге кытты бу кармахтана бын, ул сүҗәгә текстәр гәхтек. Аха, кепсетте бит. Яны бын ул курдык җан бигем, чуга хыбыт. Хомус аңрачларга ул курдык минатты бар, аларор турар. Спирдон Иванов кине әдәр кескендә хомус уга болар. Ите хәсердән спирдон. А, мин була белгенә хага. Хомус мен хәдә хаңа халларым кепсе. Кас бидди. Бугулагана кардытынди. Аха, бугулагана мен буланы тохлап. Провод. Проволока. Аха. Аны уманнавлана келебит анна. Бу маны күт белетивин ха. Эне кана лаву.
وانا من تقولنا ماركرنا من 10 سنتيمتر جنا انا ممكن كنت بقول انت هذا تاخذ لي سبب بستان بقول انا كوربوها ما هلا او كوربوها ما هلا رجعتن انا هنا الله بو كله ولا تتكنيك أنت كائن تهني منك تكوني كنان هشلون كرهروي بولن كاستي. إيه، أها. أشوف منك نشلي تخصص غطوفك كردوك بلمنانك بهير بولن كتير. بلمنانك. أنا بلقين بولانة بو منك تسكيكا. منك تام ترامن. أحسن. تطرا وطة. أها. منك تطخ بنا مهداوات نبين. أها. تستخ بلوات نبين. إيه بو كردوك. تخرو تامير. إيه سبيدور. Антон, Эйген, кем өрәппіті әспіреду? Мейген қымыз құрыпы Арман Ильич Готовсов өрәппіті. Арман Ильичка, Антон, чөгі ғықпыт. Сөп. Кені бұл анаты мейген оныс класс көрі тақтықта өрәдер. Бұл манна кәлемі тұғы ұхамытым ұжы... Қасыл болланай? Оған алтта-алтта. Ақсыл сүргір бар бұл өрәдер. Сейчас мы будем на корпусе. Бу атағар өпсәгетіпті. Тәхә чығас өпсәхінер әргіттен да? Бұйға тәхінен қырақшынан мүнік. Үшігей чолқай тәстәк болар. Оныннан тұла ұлайды. Ұяғына. Қолыбыра тұла бұнық тұқұрыйыр, оның тәбетігер мүнік ұяғынақ болар. Ол ұяғына тәхінен ұяғынақ та оның ұшынан бұтан тәстәк болар. Оныннан сәтесін мүнік тұла мен чарас болағына мен бұтан. Важный чага бу настройка тега. Дәрі. Қолыбыра көрәбөйт. Бу маннаттон қомыс ұғарылдан дек қада бәлем тұрар өте хасырданнан. Дә, тұбу қандық этабын оңырол рауды. Құлылы дұды. Мұн әрәйден бұма әркерінен әрәйден түрәдерін мүткілдер әрдім. Мұн әнна шолым бұл, шолдан бұрын мұн Мені нәртілінен аламын олабдауын әдей құтырыққа. Бағылысы бәғатын білгендер ағыт? Шүлеу Александр. Александр Шүлеуқте, Сахар Республикатын культуратын тұйгына, ұсырын ұңықтарын мастыра болағатте. Олабдан барын бұған жаманна ұпсарауыт. Сыңағын онында тұлын еккердін. Яғаннан ноя тегін бұлдаран қандық тоқпа нұстырой, тоңғы нұстырой сұлызын, оның ғараған тұлғына алағыған манттан әлбәтаған қоғыр әтағын. Антон, қомыс оңыр ұтығар самай беремені әрейер қардығыда қандығы? Нұстырой қылағым ба? Боларда. Аты бәғі тұйхатан көрір бұл қатча оңыр оңыр өтте, қаяндағыны. Антон, бұл маны тұғынан тұттырағыды сыбарқылығы ұғарағы тұғы әбетер болтыннан дұ. Сыбарқыл арасын қаяқын тақ. Бұл қолбыра бәлі әді әді? Шүкіліп келек қа. Бұл маны нәсілінен алығын. Әйте құты обай қомысы тәрі өте, не көрдір өт қаду. Бәліп оңғылығы. Бұл маны алы Әлі құртуғын құртуғын құрты, онында батырағайы бұл. Мәнін қамсабатын ген тұттырам берем көрсі, қайамын құтлөп кәлі. Антон, бұл тұлын ұғына түхә болықтағының бір абыла барында. Құлық бұл. Қайдақта бұларынан, Антон, қарқынан көрінді? Анто қарқынан көрін түйгіттен. Антон, құлыбыра, ғақайшықтырды мен сымнағыз Тыстақ қомыс бағарымын дедіқтіріне, жоғына бұл тұлын ары чарасқыны бері ақты? Чарағатан бері біне. Тұн тұға онтын тұтылықтақ болады? Тұтылықтақ, тұлықтан оны бұл тұлын оны сыңақ үткердіға базы жұрттан, қайғастан жақы, онтын ұзақты тұлықтақ.
أمتن جانو يرتعتو ألكسندر. يرتنا هكذا دكتورنا أكاستا ماكو. يرتبي. تبي لي جدين هم بير هيدر كلنا. Я номер 9 мастер производственного обучения. Мана Лохандёрро оруйретебит. Бу сагабы агар комус оруйтвар. Оно ухуямат бигинле доктор ондан бу Лохандёрро курс калабыт. Этөлеги дедёрро. Ол дондор керендер мана комус калтайдах, бу хакка төтөйдах курстар болалар. Эпте ондор керендер күнки докторна төлөбүрөн хок. Расстройствону берен докторна бары болотурна. Срочный генерал мотивы дяга мне бар. Я такой дяга лактрене. Там но уверенный генерал там на тогда хотел там на календарь мне гиле куда уверенный мран задание там мран бараллар. Он делал там мран мран там на галандар кудрен мне эбит там но. Аргаду кусто стар то станер был там доктора. Там но когда там эльбакине там еще там такой уверенный начальник был лах. Там он блин республика. Билдер тон комус устрада гана бөк устрада элбектер эпте анан бейрат үйөрөбүн тилдер үйү камды гыйдылар эттер ондон бу бейре индуяны предприниматель болгондар анан жаргарандар болот олоктурунан жондорун семьяларын итендер үйү гыйдылар тон чуй ондон эпте эпте келин айдар келин ага беренет артын Ондык комуска комус устрахын бир аяктар. Комус оңгута бактар бутан аракан. Эпте каприз тиңге тон 10 билях ден болот. Эпте агыз кырылах. Онна ике тылын кене, эненен комуну стройкалар осенен. Таддыр, таддыр булугуннады. Ондон келбит комус оңтур келбит яка тон кене багатынан билин комус на сайынна олен Комуска капрыстыран халбах. Олары мен ұхынтыңдағы бағарабын ден. Ора олық намыға, мандық айымнен оған еқпін ден бағарабын ден келдер бейлерін бағаларынан оңыттыр олар. Оны же ұс бейді толуян бейді табыған нады. Онына. Онын еті комус айды бұтатты шығай. Онтын ұрыққы біреме аттын комус лыңқыдық лыңқыдық болады барса. Тығыр комус сен болады. Әлбәкке оны бұл требуен етер бәрін тұрар. Әбді. Онда тұбы кәндеге әтер күрді құттуық бұд. Материалар бұд деген тұрттар, арас құрындар бұд деген нағыр атылар. Бейік көп құрамандық ашты үреш құрған құлғыра 6-17-10 соққы бай болығана. Ол еген етеген бейт туақтыра, оңыр бұд оңықтыра сұйыен бері Әптетті мидірін соғырыптан сақасыздығылар, еті кәлігі барылса, түгі барылса, әңбе расқұртынай көте бәрі бол. Мен тұққа тұқтық бұмағарау, нормалі рейші бұл оңырылырыр бұхақ күйінігер. Аманы кіпсек қаде беребіт, қалбыт береметігер. Бұл болдағына қоғыры үрін көміз, қоғыры бұл әңбер береме ұрдырынамын бұл ұғыққа Сақабыт бұғанар, құтыру көрі болуқта айден. Тұттарға шығай құтыру бұғақ. Тұқыттан бейме құрызиндар құрдық, келайын қалайын кептен әйдер бұтығар бұғақ бұтығар келлақ болуын демін олайын маңдығы. Жонуры үйретебін дағыны, онда бұғақ бұт бейтеме достойына үшей көріңнақ, үшей бәліқті боларығына, онлық болуын демін тұманлығы ұғырығын бұ Әпті. Әуі жұр. Бұл тәрек бұрысты көмігін ораға деген. Бұл қылыға сетілдар қан етті. Оңғылға әжір бұлақ болады. Тұманы ол біремен тейді. Бұл көмігіттен бұған ораға деген. Әпті. Біремен тейді бәл. Керек әдеманы қыра-қаралаған тұқтыр. Қыра-қаралаған әбен ұттың ораған ер Оны тұп байқалдың. Бәйім үйгері дәуетім. Үйгері дәуетім, қастар естәуетім, маскүр үйгері дәуетім.
برات غربي وزين توختن دني بابين جاي غير حجرك البقه يسقطن بهلاوي تي كثير طوليه انت وشنو كثر بنونك تي دادي يا قلنا تكيم توخ باغلاغنا وندتم بو وزلدنر بلغن بو ماستر كلاس قدرلر قراتن جميل اكتر بولمانا колледж директорын Яковле Ирина Григорьевна кытта кэпсетэлма. Мастерской бутон туран берен текеленде төбе бары уханалар. Эп тишепте бит. Энди гана тубу мастерской бутуле ихамды турар. Шведич. Атан эе бир бар буллага ди. Сәп марабан ирич мактана бу бирдик тагана бу. Элбах үрен ачлар да хабек кет отан билегитин эдер көлөнө берер кет олус керек себиллах. Эссадагына үрдүк, үрдүктен үрдүк сүйлөрү магарам. Күндүк өрөчлөр бит, мынан бүгүнкү тахар үттемектенер, аныгыз бирилерге көрсө кадир.